Вай, Салина, ассаламу алейкум. Привет. Ну чё, как дела? У меня всё хорошо. Йо, мун щиб абулей йигей? Гьеб щиб жо? Ватсапалдаса хьвадарулей йиго. Вай, Аллагь, ватсапалдаса я? Ой, гьеб щиб жаги? ЧӀа-чӀа, цо мага пишет. Мага я? Вай, Аллагь, васатӀагищ мун хъвадарулей? Унха. Вай, гьезда хъвадаризе гӀайбевлищ? Щай бегьулареб? Ой, лъаларо, дир телефон гьечӀоха, дир эбелалъги биччалароха. Йо, Салина, дир метер день рождения буго. Ва, день рождения! Это же хорошо! А мавлиде ячӀинарищ мун? ЯчӀина. ЧӀа-чӀа, постой. ЧӀа-чӀа, дихъе ахӀулеб гьабсагӀат. Алло. Щас приду. Вай, дуе ине заманищ щун бугеб? Щун буго. А, лъикӀ, Хадиматан. Эбе, мун щиб абулей йигей? Вай, лъикӀ йиго, дир яс. ГӀодекӀа, гӀодекӀа, цо жо бицине. Щиб ккара, эбе? Дуца нижер адабги цӀунаралъухъ, мун лъикӀай ясги йикӀаралъухъ, 18 сонги дуе балеб бугелъул, нижеца кьезехъин буго, дир яс, дуе телефон. Телефон я? Уха. Ма. Вай, телефон, вай, телефон. Вай, баркала, эбе, телефон лъугьулъухъ, вай. На следующий день. Салина, цо рохел бицинищ дуда? Бице, ясо. Бале, эбесан дихъе телефон кьуна. Ва, берцинаб телефон бухьула. ЧӀа, яцо, дица дуе номер хъвалищ? Хъвайха, дица жеги аб хӀалтӀизабизе лъаларелъул, дуца малъизе ккела. Бихье, яцо. Гьале, всё, готово. Вай. Дуе гьелда WhatsApp гьабилищ? WhatsApp дир щиб гьабилан житӀи? Гьабеха WhatsApp. Гьа, гьабиларищха? Instagram гьабилищ? Instagram. ВК, Контакты. Гьабе, гьабе, эбги гьабе. Гьале, всё, гьабун лъугьана. Вай, баркала, гьанже дун. Гьа, Идимата, дун ина, Хадиматан. На следующий день. Салина, цо жо бицинищ дуда? Сон ккараб жо, Салина. Сон цо вас хъвадарун вачӀана къаси, дица щиб абилеб, Салина, гъосда хъвадаризе бегьуларелъул. Гьев дур гьудул гурищ, яс, расги къварилъи букӀунаро. Гьудул я? Гьудулха, обычное дело. Вай, значит, хъвадаризе бегьула, ой? Эбел-инсуда лъазе биччаге и всё. Гьа, бичӀчӀана, биччаларо, баркала, Салина. Обращайся. Вай, цо ин заман щун буго, эбел. Вай, цо кӀочон тана. Вай, вай, Ибрашка я? Гьа, гьагъу вацал Ибрашка гӀаги ватила. Я приду сегодня, я. Агъо Москвалда гурищ вугев? Вай, вай, сурана, дир ясал, суризаруна, суризаруна. Эбе, дуе щиб ккара? Щибха ккелеб, дир яс? Ниж дуда божулел рукӀана, духъе телефон кьуна, мун васазде хъвадарун, абурас щиб абизе бугеб гьанже? Кин мун гьанже гӀадамазда цее чӀезе йигей? Вай, дир яс, суризаруна. Дица щиб гьабизе бугеб? Ассаламу гӀалайкум. Ва гӀалайкум салам. Мун кив вугев, Ибрашка, кив вукӀарав? ЛъикӀ вуго, алхӀамдулиллагь. Мунго кин вугев? РачӀа цо гӀодор чӀолин. РачӀа, гьанна кӀого рихьун кӀинчӀин. Гьанже бицеха цо, щиб хӀал дур бугеб? Щибха бугин, Ибрашка, гьанже 20 хадусанги бан бугелъул яс абуневха. Ва, машаллагь, машаллагь, гьеб бегьулеб хӀалтӀи бугоха. Щиха кколей? Дой цо гьитӀищ цо Сарайин абурас, дудаги лъалатул дой. Сарая? Сара. Дой цо, дур мадугьалихъги яс гьитӀищ дой цо. МахӀмудил яс. МахӀмудил ясищ? МахӀмудил ясха. Ва. Щиб ккараб, Ибрашка? Ва, дир вац, бокьун гьечӀо гьанже дур ракӀ бакъвазе гьабизе букӀине. Дир щай ракӀ бакъвазе кколей? Гьей яс цеего адаса нахъе йиго дихъе хъвадарулей. Я, духъе я. Хирияй динал. диналъул яц, мун щай гӀодулей? Я, дир хинияй диналъул яц, дуда лъалеани дие ккараб жо. Дие щиб ккараб? Гьаб телефон сабаблъун. Дие эбелалъ бачӀун букӀана телефон. Гьудулалъ бигьуйинги абун васаде кӀалъазе мекъан нуха дунги ккезаюн. Гьанже дие эбелалдаго гьоркьорлъиги лъугӀана, эбелги дидаса бащун йиго, гьеб жо сабаблъун дир гьинги хвана. Ва, дир яц, гӀодоге, гьеб телефон буго, жиндалъун лъикӀалдалъун нилъеца хӀалтӀизабуни лъикӀаб гуро жеб жаниб гьечӀеб, жиндалъун квешалдалъун хӀалтӀизабуни квешаб гуреб нилъедаги батулареб жо. ХӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагьас абун буго, нилъеда Гъазалияв имамасги абун бугелъул, нилъеца мацӀалдалъун абизе бегьулареб жо телефоналдалъун или квералдалъун нилъеца хъваялдасаги нилъер квер цӀунейин абун. Я, дир яц, дуца тӀоцебе тӀалаб гьабе дурго эбел-инсул тӀасалъугьинги ва тавбуги гьабе дур ТӀадегӀан Аллагь дудаса тӀасалъугьиналдалъун. Вай, баркала, диналъул яц. КигӀан кӀудияб мунагь нилъеца гьабунаниги, ТӀадегӀан Аллагьас тавбу ракӀ бухӀун лагъас гьабунани, ТӀадегӀан Аллагь тӀасан лъугьун тула. Баркала, диналъул яц. Гьанжеса нахъе дица щибниги эбел-инсуца гьукъараб жо гьабизе гьечӀо, лъикӀал гьудулзабиги кквезе руго. Баркала, диналъул яц. Давай, нух битӀаги, яц. Аллагьас лъикӀ.